Tänases avariilise autoloos me räägime teile väga huvitavast sõidukist, nimelt sellest samast autost siin alguses mulle tundus, et sõidame sisse remondisaali täiesti terve autoga, hakkame sellest lugu tegema, siis nii see päris ei ole. Selle auto puhul on tegemist tehtsa näitega sellest, kui juhtub tavaliikluses selline kergem kõks, keegi sõidab tagant otsa või sõidetakse tagant otsa ja siis silmaga hindame selle kahju suuruseks 200-300 eurot ja tänane lugu lükkab selle kohe kindlasti ümber ja me teeme teile puht, nii kui öeldakse, puust ja punaseks, me võtame selle auto loo käigus lahti ja siis ilmneb, et alguses väiksena tunduv vigastus on tegelikult päris korralik, aga juba loo käigus lähemalt. No nüüd ma pean küll tõdema, et ajasid täiesti terve auto sisse garaasi ja hakkame sellest autost nüüd lugu tegema. Nii ta nii väga terve ikka ei ole. Me saame selle tagaslange autoküljest kätte, see on näha, kui katki see tegelikult on. See on nüüd kõige levinum õnnetus. Liikus on siis teise auto tagant otsa sõit ja praegu arvestades seda, et selle Opeli tagapaneel läheb kindlasti vahetusse ja esimene tunnusmärk ongi see, et kui tagaluuk enam ei avane ega ei sulgu, siis on meil terve tagapaneel paigast ära. Ja usalt öelda, ma kujutan ette, milline näeb see auto välja, mis seal tagant siis nüüd sisse sõitis. See on ilmselt üsna katki. Aga võt, see ongi nüüd see ehe näide, millest me oleme tegelikult päris palju rääkinud. See on see, annan sulle 100 euri ja mine lase see tiip korda teha. Ja jumale eest, et sellistest asjadest peaks hoiduma. Ikka see risk on väga suur, pärast kulud kasvavad kiiresti üle pea ja antud juhul ongi, autoroolis oli noor tütarlaps ja tal ei olnud kindlasti õrna aimugi, mis selle autoga nüüd peale avariid täpselt juhtunud on. Aga nüüd, kui me sellest kaitsarava maha võtame, siis see pilt alles avaneb seal. On kaskoga tegemist või kohustusliku liikluskindlustusega? See kord on kohustuslik liikluskindlustus, ehk siis see tagant otsasõit ja kindlasti liikluseeskirjade kohaselt süüdi ja tema kindlustusselt siis korvab selle autoremondi. Okei, ma nüüd, kui me teeme siin väikese pakkumise, siis nüüd ma juba selles mõttes olen eelistatud seisus, et ma tean, et remonti ei lähe maksma 100-200 eurot. No ma pakun siis, et kui mingi paneeli vahetus mul peas, lähevad mingid kellad 500 euro peal nagu põlema. Vähem, ikka rohkem. See tagapaneel juba üksi maksab üle 100 euro plus vahetus, seal on vaja õgvendustööd teha, kõik stange tugevdused on katki, kinnitused on katki, ventilatsiooni ja avad on katki. Ja tegelikult see asja ei ole see üldse nii lõbus. Ongi, kõik on katki. No põhimõtteliselt seal taga on kõik katki, mis selle auto küljes oli. Meil on siin inimesed ka kirjutanud, et tehke ometi nüüd üks lugu nagu ühest jutist, et kui auto on ju teinud avarii, saab seda kohe ära filmida ja hiljem juttu juurde teha, et oleks terves ühes loos kõik väga kenasti aru saada. No siin meil on. Auto on praeguseks hetkeks valmis, me oleme seda alguses peale siin jälginud isegi, kuidas remontööid tehti. Aga kuidas see õnnetus isenesest täpsemalt juhtus? Just, tegemist oli ühe päris tavalise Tallinna liikluses toimuva situatsiooniga, et inimene sõitis rahulikult, jäi seisma. Ühel hetkel käis pauk ja peeglisse vaadates oligi tulemus näha, et oli üks auto, mis oli omakorda teisele tagant otsa sõitnud ja see auto, mis juba kannatanud, oli lendas siis kolmandal autole tagant selga ja tulemus oligi see, mis siit pildi pealt näha on. Milline auto siis selles õnnetuses oli? Praegusel hetkel antud juhul selle loo nii-öelda kannatanud pooleks on siis see Opel Astra, millest me hetkel räägime. Kas ta oli see esimene või teine või? Tema oli siis nii-öelda kõige viimane, kellele sõitis tagant otsa Toyota Corolla, millel omakorda siis oli otsa sõitnud Kia Carnival. Tegelikult on eriti suurlinnades täitsa tavapärane liiklussituatsioon. Just, et viimasel ajal on meil ka praktikas päris palju sagenenud see situatsioon, et tagant otsasõidud ei ole enam ainult kahe auto vahelised teemad või õnnetusse satub kolm või rohkem autot. Et üks sõiduk tuleb lihtsalt linna liikluses päris suure hooga, sõidab eesseisule autole tagant otsa ja see siis omakorda inertsist lendab veel ühele või enamale autole tagant otsa. Siin on nüüd see näide sellest, et auto hind võib minna päris korralikuks remondi pool siis ja tegelikult välja ei paista nagu midagi. Mis see kalkulatsioon lõpuks teil numbritega näitas? See kalkulatsioon oli natuke üle 1500 euro ja tõsi, et kui seda sõiduki pilti vaadata, siis tagant poolt just nagu midagi väga hullu ei olegi, aga tegelikult kõik need väikesed detailid, kaas arvatud ka stange ja stange tala ning tagumine põhjaplekk tulid selle ära vahetada ja see linnani üles sajaski. Jah, tööd oli seal päris palju, me käisime seda filmimas, aga nüüd paistab auto jälle nagu uus ja siit ka see küsimus nüüd, kas selle auto hind ka kuidagi selles mõttes kukub, et äkki läheb kindlustus odamaks või vastupidi kallimaks? Auto turuväärtus, kes selline üldiselt muutuda ei tohiks, sest kui vaadata seda remonti ja teostatud kvaliteete, siis põhimõtteliselt võiks öelda, et auto on sama hea või isegi parem, kui ta enne õnnetust oli. Kannatanu kindlustuse hind liiklusõnnetuses osalemise tõttu ei muutu.
kuna tegelikult on olukord ikkagi selline, et, et tema, tema risk ja riski võimalikuse realiseerumine liikluses on ikkagi täpselt samasugune, nagu oli see enne seda toimunud liiklusõnnetust. Tegemist on siin siis kas nüüd kaskokindlustuse hüvitamisega või liikluskindlustuse hüvitamisega? Antud juhul oli tegemist kohustusliku liikluskindlustuse poolt hüvitatava kahjuga, et kahju põhjustanud sõiduk oli kindlustatud siis meil PZU kindlustuses ja meie korvasime siis ülejäänud kahele kahjukannatanule tekkinud kahjustused. Ega meil siin väga tihti ei õnnestu neid nii-öelda avarii ohvreid saada kaamerate, sest ega pauk on käinud, kõigil on tuju kurb ja tegelikult ma tabasin teid selles mõttes seal hetkel, et auto on käes ja nüüd peaks tuju natuke paremana. Ei, väga hea tuju on. Kaua aega läks kogu see protsess teie jaoks sellest hetkest, kui see avarii oli juhtunud? Umbes 3 nädalat. Nii et algus oligi niimoodi, et avarii juhtus, sellises me kohe politseisse, siis ma läksin koju. Tegin PCU kodulehel siis avaldus ära, see oli siis kannatanu kindlustus. Ja järgmisel päeval tulin juba siia, tehti hindamine ja siis pidin käinud varuosasid ootama ja tegelikult läks päris ruttu. No 3 nädalat ei ole päris kiire aeg. Nojah, probleem oli selles, et ühe tagapaneeliga läks aega. Aga... siis varuosaga? Jah, ühe varuosaga, jah. Oli teil see esimene kord liiklusõnnetuse sattuda? Ei olnud kahjuks, oli teine kord juba. Nii et selles mõttes väga šokki ei olnud? No eks sa ikka oli, et nii teissugune juhtum oli, et esimene kord nüüd polnud autoski, et auto parkis maja ees ja siis sõideti otsa. Aga seekord oli niimoodi, et olin ise täitsa autos ja oli 3 sõiduk õnnetus ja olin esimene auto, et ise milleski hoori taga? Olnud. Ei olnud, olin Sõle tänava ääres, tahtsin pöörata vasakule, ootasin vasakpöörde võimalust ja üks sagumine auto seisis ja ootas ja 3. auto ei märganud meid ja sõitis otsa lihtsalt. Olete tehtud tööga rahul? Väga rahul, jah. Tore, et auto puhas on ka.